Trgovci, proizvođači i predstavnici države postigli su sporazum o snižavanju marži, što znači snižavanje cena određenih proizvoda u prodavnicama. Predsjednik Srbije najavio je da će već od naredne srede 20 proizvoda u svim trgovinskim lancima biti znatno sniženo. Svi smo zajedničkim naporima sagledali da postoji problem, da je standard naših građana ugrožen i da moramo da napravimo jedan iskorak kako bismo obezbedili ljudima, makar za ove proizvode, mnogo niže cene. Kada kažem niže cene, naš cilj je da te cene budu najniže, među najnižim u Evropi. Uopšte se ne radi o nekoliko proizvoda, radi se čak o 20 proizvoda. Reč je, kako navodi, o mleku, jogurtu, siru, belom kruški, jabukama, krompiru, testenini, pilećem mesu u trupu, salami u omotu, bezalkoholnom pivu, sokovima, kafi, hrani za bebe, šamponu i kupki za bebe, dečijim pelenama, šamponu i kupki za odrasle, toalet papiru, higijenskim ulošcima, deterdžentu za pranje sudova i deterdžentu za pranje veša. Ministar pojašnjava da će jogurt, koji je koštao oko 150 dinara, od srede biti 105, dok će cena dečijeg šampona od 200 ml, koja je u jednom trgovinskom lancu 107 dinara, sada iznositi 69. Naravno, nisu sve cene još uvek formirane, neophodno je da se u svakom lancu i trgovci i proizvođači odregnu dela zarade. Kako bi izašli u susret, zaštitili standard građana, za vladu su to građani, za trgovinske lance i proizvođače su to klijenti i kupci, ali svi imamo zajednički interes. Precizira da će svaki trgovac obezbediti minimum jedan proizvod iz te kategorije. On pregovara sa svojim proizvođačima i oni moraju da se odreknu dela zarade, pa će onda cene biti jeftinije. Mislim da ljudi sa pravom, naravno, žele da cene uvek budu niže, sa pravom su gledali na poskupljenja, jer je inflacija u celoj Evropi. Ali ljudi na kraju vide trgovce. To je ceo jedan ekonomski lanac na čijem čelu su trgovci. A ono što mi želimo kao vlada i ono što su sve te kompanije ispoštovale je da ljudi za svoj teško zarađeni novac mogu da kupe više proizvoda, naglašava ministar. Zahvalio se trgovinskim lancima, proizvođačima, jer su oni, kako ističu, uspeli da naprave jedan snažan iskorak i to se očekuje da će biti izuzetno dobar rezultat. Ukazuje da postoji opasnost od izvesnih zloupotreba, ali da vlada to neće dozvoliti i da će kontrola biti itekako efikasna. Akcija bolje cene do nove godine. Ja pozivam ljude da to ozbiljno shvate, pozivam građane da iskoriste ovu akciju, da obrate pažnju i da tamo gde vide ovaj natpis bolje cene budu uvereni da su to najjeftinije cene u Evropi za ovih 20 artikala. Od srede startuje akcija, ona će trajati do nove godine i to će biti zaista jedan veliki napor naše privrede i naše vlade. Što se tiče povećanja akciza od 1. oktobra na kafu, cigarete, alkohol, naftne derivati, ministar ocenjuje da ako akcizu sprovedemo na cene, to je relativno malo poskupljenje. Sigurno će alkohol i cigarete poskupiti malo više, ali opet smatram da ni to neće značajno ugroziti ljude koji konzumiraju te proizvode. A šta vi mislite o celoj ovoj akciji nižih proizvoda? Obavezno mi pišite u komentarima.